Społeczna Fundacji Artes ma bardzo ciekawą propozycję dla firm. Możliwość zakupienia u nas gadżetu reklamowego z logo firmy, z dowolnym napisem, który możemy wygrawerować na sklejce. Jest to bardzo ciekawy pomysł na promocję każdej firmy. Fundacja Społeczna zatrudnia osoby niepełnosprawne, jest firmą, która daje pracę, ale chciałaby też nawiązać współpracę z innymi firmami działającymi na rynku.